Tam? Patrzcie, tam jest jeden. A jeden sobie leży i patrzy na niego. Nigdy Polski latają. Koło Macieja. Dom! Wielki! O, patrzcie, tam leży. Piesek, tam jest Buda. Ale fajnie. Tam jeszcze leży. Nie wiem. Tutaj pan by go zna ciągle. Idzie z indziej, a nie obok nas. Tam za drzwiami, patrz na dół. Piszcie się. Cześć. Gapaj się. Gapaj? A jeden jest zamknięty. Wrócić, bo tam były słonie i tygrysy. Karolinka, chodźcie tutaj. My się musimy tu wrócić, bo tam są te... Idzie gdzieś tam. Ja wiesz, tyle dwa uchwyciłem. No, udało się. Nie udało się, bo musi być krzyż najlepszy. Ale tu pisze. Chodźcie, idziemy. A tam są te, no, foki. Piąty, szósty. Biegnie. O, ja się boję takiego czegoś. To są wielki. A tamten jest tam. Patrzcie. To jest porządku. Tamten ciągle leży. Tam niedźwiedź kuleje. Widziałam. Wcale nie są takie straszne, jakby się wydawało. Filmy tak zrobiły. Tak? Nie, taki biały czarny. O, następny tu jest. No, jest tu. Ale są mokre. One już się taplają. One sobie nic nie robią z ludzi, nie? A, nauczone. No, tym bardziej jak one są najedzone, karmione. Przyzwyczajone, nie ma agresji, nie ma powodu. Fajnie. Idziemy dalej. On nas idziemy dalej. Zobaczcie, idziemy dalej. A takie chyba staruszki już wtedy. No, takie, Ładnie. takie staruszki, takie dziadziusie. Piotruś! No, bierz torbę. Złapała wilka. Złapała wilka. Uwaga, plecak! Chodźcie, bo się zgubimy. Chodźcie, nie pojedziemy do McDonalda, bo się nie słuchacie. I czas, słuchaj. Boah, guck mal hier, eher hier. Ale słodziak. Mam cię! No. A ty dzieciak blisko było, to się przy szybie. Das ist ja ein schönes Bild, wie der da unter der Tanne liegt. Guck mal, siehst du? Hast du gesehen? Guck, wie die hier gelaufen ist. Ja, ja, die haben keine Ruhe. So, der unten aber. Der
Czekaj, wilki złapy. I nad głową ci chodziły, mogę sobie nim rękę podać. No. O, biegnie, dobiegnie. Co one sobie myślą? No duży taki pies, no. To Dino był większy, nie? No. Dino był większy. Ten normalnie Dino był do wilka podobny, może on był synem wilka. Tylko, że był większy. No Dino. Że zobacz, jaki miał pyst. Też jest podobny do wilka. Tylko, że był większy. To jest rodzinę wilczową. No ale go mówię. To, że on był większy. O, wilki tu leżą. Ty widzisz, jakie basiorki. Ale basiory. To są owce i Ale ten... No, jeszcze jeden. Zobacz jak patrzy. Mama schowała ten. Ale gdy one uciekają? Może jakbyś bliska, nie? Tak. A, mi się wydaje, że mają gdzieś tam w oczach. Na pewno. Ale... No tak, ale to fajnie. Tak, ona posuje, nie? Ale może budować kilka. Ale tamten rozwiązor jest następny. przynajmniej się... A, tego to mówi. No to jest, kochani, trzeba mu to zdjęcie chyba zrobić. Gdzie on tu jest na zbliżeniu? Aj, proszę. Pasiot. Tu. To jest kamień. Jak fajnie. Tam. Ale fajne wilki. Jakie fajne wilki.
Z tej strony też popatrz. Uwaga po lewej. Uwaga po prawej.